Jotona lamsago ani tinini blogo जों दाबो थांगै tongo exam rwnaini bagwi sini exam last hinkeba जों दा ani balbai थांगै tongo hinkeno ani blog no sajagwi tongkhai paisa jata nai tongdi जों दा थांगै tongo sal rokbo tongjak hinkeba sati rok ma wngkha abo to kwchangma rok bo paikha sal rokbo tongwi tongkha hinkeba lama hingui थांगै tongo dolbai rangsala mahini जों आरो सा थांनो मालायनाय जों दिनै कलेज गोबो exam आरिया माइनाय फाउन्डेसन exam to joto nibo tongo hinkeba college go chaiyani bagwi आरो kaisa school go जों marwnai Don Bosco school English medium school mane sini college ba bisi saliya sapa sasi haibano arabo rwnai college go rwnai aro rwnai bro chaiyani bagwi जों ani kai school o klai Don Bosco klai hinkeba sema rok lai o yang tawana te sema rok aboni bagwi taklailai kopal kahamni college kanda jaklai rang bo nangliya hingui thangmano tawano thana rang bai thana nangbole gari bra nango जों दा थांग tongo college na laigi college laigi sama thangnai salbo tongmani dini ba dwa sal tonggasia जों दाबो yang supaja school kandaga mane bising ma hayako yang lai get si khajak muti ma haya ge जों दाबो butui थांगै tongo aro kaisa jodi khwlaukjak hinkleba bondo tala si rijak ge जों थांगै tongo dabo yang tonglai gate tonglai der ger khonoi khothang kago hinkleba yang थांगै tongo irobo mahayam de bondo mane tini to borok kribliba English student rok haya hinkleba जों college student of the mahaliya hinkeba obtui aro kaisa lamate thangai जों dabo bro phailai jani hinglai jajak kona te hinglai tongo rasta te hingya yang ger kanda te thangai tongo जों Tua belum mesti mahar umle. जों दाबो finally फाइसपाजा school हिnkeba arai achu tongkha bufang tolago bisagwi achukलाइजा हिnkhe yang exam time bung yakwe hinkeba arai no mar rok achuk tongla khajani ja yang phun nailai busy manjak kwama student rok klaijak student rok hinkhe yang school naithok mama time yakhoni exam time yakhoni bagwi ma hayang tongkha room jani to bro thanglai tonglai jani time bongna naikha hinkeba thangai tongo जोंबो bro thang aste thanglai tongo jani जोंबो thangai tongo iroklai room ni bo room klai boro notice rijak hinkhe naigi ma hanai ge already ang no paijak haipa nainai gisa ani no ang naipege ani ge second floor rok laigo 61 room o ge जों dabo ari kya nai tongo phabni bo naigi mayang tongko to naipekha anglai naipege thangnai jani room nai halai tongo hinkhe जों da busing hanai hinkhe no ani blono paisa naitongdi ang ro classroom hakhailai exam rwnani hakhailai ang no khlai phuno magla hinkhe
exam roi bakle aro hanobe malainai hingke jong tabo thangoi tongo room naina bagoi ani ta second floor jongke ba jong to ska kanai yang jani tiniba first time se school ma hagai hingkleba room rok to tharem yang tongnai bele hingke sar rong to skang songai phaika mane bo room yang side klainai hinui ani to 61 room klaio hingke ba jong to ska thangoi tongo. Yang ani room to mala jai pene room uyang tabo exam roi bakoka exam rupai khading klai jong tabo thangnai bro rok to ani dol to no khoya ko hingke ang to no khoja hingke ba boro naisingi tongnai ya phatara jong duijon kholai da ani ugrani de uklog ajongnai phag bai jong kholai jak tabo thangai tongo hingke na ani blog no paisa to nai tongdi hingke jong tabo thangai tongo yang ani pal bo phaya ko hingke ba naising nai kisa. Tabo khlai exam bo paikha tata bye bye thangsinai room go ani video no ira nama thaksinai hingke ani video na puilan hingke paithanai tongba belai belai kaham bai like comment share khna tapok dite sajagai tongkha guys sabjagai khaibi na khodiba